ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2025 ning, January shata, praw 4 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai shi Maren Hpraw Mai yaw na tam dun sa wa na re. Manmaw, Manje ginra kata, Myen hpeng gumshem dap ni hte KIA pawng hpawng byen hpung ni gasat gala majan byin ai shata mi du sai re hte, shani shagu ngu na laja na naw htim gasat hkat nga ai majaw, hpyen koi yen hkawm ai mungsha ni, hpyen yen aten grau galu wa na hpe myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Gasat gala majan a majaw, shim lum ai ginra hkan, hpyen koi yen nga ai Manmaw, Manje hpyen yen mungsha ni, n-gu malu masha, mari sha na ja gumhpraw mung n lu ai majaw, hpyen yen aten grau galu wa ai rai yang, lu na sha na lam shagu hta grau yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Myen hpeng gumshem dap gaw nbungli ni hte bawm jahkrat gasat nga ai majaw, mare buga na dum nta ni mung, shani shagu hten za nga ai majaw, mare buga de bai lu wa ai aten dum nta n lu mat ai ni, law law lawm masai majaw, shawng lam a matu, lam shagu grai myit tsang nga ma ai lam, hpyen yen mungsha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. 77 lang na Myen mung Lulat-ye ne January praw 4 ya shani hta Hpakan ginra masha ni shawa n-gun madun lamang galaw ai lam na chye lu ai. 2025 ku tu ana shin sanit ku, အပြီးဖြူ လူထုအားဖြင့် စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကို အဆုံးသတ်စေရမယ် ngu ai laika pa, pyengdau ni hpai nhtawm, Myen hpeng gumshem dap ninghkap n ra sharawng ai hte, KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai lam, marawn jahtau lam hkawm shawa n-gun madun ai re. Bai nna, n-gun madun ai hta Jinghpaw mung ginra shagu hta gasat gala majan shang nga ai KIA hte KPDF pawng hpawng hpyen hpung ni awng dang u ga, စစ်အာဏာရှင်စနစ် ကျရှုံးပါစေ၊ ဖက်ဆစ်စစ်တပ် အမြစ်ဖြတ်၊ မီးရှို့လူသတ်မဒိမ်း၊ စစ်တပ်အလိုမရှိ၊ နွေဦးတော်လှန်ရေး အမြန်အောင်ဖို့ ပြည်သူအားလုံးပါဝင်စို့ nga nna mung tsun n-gun madun ai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra nga mung mare masha ni gaw, Myen hpyen dap ana zing kau ai shani kaw nna ya aten du hkra, gumshem hpyen dap hpe n ra sharawng ai lam shawa n-gun madun lamang matut n di tingnyang galaw nga ai re hpe chye lu ai. Mohnyin mare kata hta gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpeng gumshem dap kawn, 2025 ning January shata praw 2 ya shani kawn, laknak kaba ni hkrup mara gap bang nna hpyen shamu shamawt lam ni laja lana galaw nga ai re nga ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya aten mare kata Myen hpeng gumshem dap ni kawn, sawk jep san jep ai lam ni dingyang galaw nga ai rai nna, hpyen lahkawn ai lam ni mung laja lana galaw nga ai majaw, ginra masha ni hpyen masa grau laja wa na hpe myit tsang nga ai re nga ginra masha ni shana wa ai kawn matut chye lu ai re. Ginra kata Myen hpeng gumshem dap ni kawn, hpyen teng mawdaw hte hpyen n-gun hkawng tsa ram, mare kata wa wa sa sa mare shinggrup rai nna, shamu shamawt hpyen rim lahkawn ai lam ni dingyang galaw nga ai re nga ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Myen mung shanglawt lu ai 77 ning hpring masat ninghtoi hku nna January praw 4 ya shani hta Hkyuk Htawng kata sharen da hkrum ai bawng masha marai 5000 jan hpe shalawt dat ai lam Myen hpeng gumshem dap ndau da ai kaw na chye lu ai. Lawt pru wa ai htawng masha gaw yawng marai 5864 rai nna, maigan masha marai 180 lawm ai lam na chye lu ai. Myen hpeng gumshem dap maga na gaw, Zai ni January praw 4 ya shani shalawt dat ai hta mung masa hte seng na rim sharen da hkrum ai bawng masha marai 600 ram lawm ai nga nna tsun ndau da tim, Tatut hta tsa lam pyi n du ai nga nna mung masa maram masam ai ni tsun nga ma ai re. Myen hpyen dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang, 2022 ning kawn rim kau ai Jinghpaw mungdaw hkringmang daju usa Doctor Htet Aung mung dai ni lawt pru wa ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.